Msonkhano umenewu kwa masiku tsopano tikamaliza lero. Yehova, mutilandire mmene tilili. Tikupemphani Yehova kuti nkhawa zathu zimene tili nazo, uchimo wathu umene tili nawo, Yehova, tikamachoka lero kumaliza msonkhanowu, mutichotsere Yehova. Mmawa uno tikakhala nayonso nthawi yokamva mawu anu. Tikupemphani mutilankhule, mutidzudzule, mutiphunzitse. Khala nayeni mtumiki wanu amene wakhala kuchita nafe msabata yonseyi. Mpaseni mphamvu ndi thanzi labwino kuti ntchito imeneyi munampatsa lero akayimalize. Alipo ambiri amene ali pa ulendo obwera konkuno. Mwapadera tikupemphani mwayendetse bwino kuti nawonso adzamve ndi kudalitsidwa ndi kulandira madalitso onse amene mwatikonzera tsiku la lero. Yehova, musatisiye chonchoyi. Tikamachoka pa msonkhano wa Yehova, tikamve kuti munali nafe, mwatilankhula, komanso chikoposaposa Yehova, ifeyo tikasinthike kuti tikakhale oyenerera ku mpando wanu. Pamene tikumaliza msonkhano umenewo Yehova, tikaone inu, osati wina aliyense, koma tikakweze dzina lanu. Mwa Yesu Khristu amsezi ndikuzisiya, amen. Mulungu ndi wabwino nthawi zonse. Tokoze Ambuye Mulungu wathu amene ali Mulungu wabwino, walola kuti tsiku la lero, tsiku la sabata la kupembedza, kuti tingathenso kukhala ndi mwayi wakusonkhana mu unyinji wathu wotere. Chifukwa cha chimenechi tikuyeneka kulemekeza dzina la Yehova Mulungu wathu. Okondedwa omvera konse kumene muli, funanso ndikulandireni ku msonkhano wathu wa tsiku la lero. Tithokoze chifukwa cha chisankho chanu chakukhala ndi nthawi yakumvetsera utumiki umenewu pa wailesi yathu ya Liwu la Chiyembekezo komanso Hope Channel Malawi, kanema wathu, kuphatikizirapo inu nonse amene mukutsatira online. Mbuye akudalitseni chifukwa cha chisankho chimene mwachichita. Okondedwa, nthawi ino tifuna tigawane mawu amene akuchokera buku la Yohane, Yohane chapter 20 verse 1 kukafika 18. Yohane chapter chake cha 20 verse 1 kukafika 18. Ngakhale mavesiwo ali ochulukirako, ndiyesetsa kuwerenga mothamanga. Mutu wa nkhani akuti Yesu auka kwa akufa. Yesu auka kwa akufa. Koma tsiku loyamba la sabata anadza Mariya wa Magadala mmamawa kusanayambe kucha kumanda, napenya mwala wochosedwa kumanda. Pomwepo anathamanga nadza kwa Simoni Petro ndi kwa wophunzira wina amene Yesu anamkonda, nanena nawo, anachotsa Ambuye kumanda, ndipo sitidziwa kumene anamuyika Iye. Natuluka tsono Petro ndi wophunzira winayo, nali nkupita kumanda. Ndipo anathamanga onse awiri pamodzi. Ndipo wophunzira winayo anathamanga naposa Petro, nayamba kufika kumanda. Ndipo mmene anawerama chosuzumira, anaona nsalu zabafuta zitakhala, komatu sanalowamo. Pamenepo anadzanso Simoni Petro ali kumutsata iye, nalowa m'manda. Koma anaona nsalu zabafuta zitakhala ndi mlezo umene unali pamutu pache, wosakhala pamodzi ndi nsalu zabafuta, koma wopindika padera pamalo pena. Pamenepo tsono analowanso wophunzira winayo amene anayamba kufika kumanda, ndipo anaona nakhulupirira. Pakuti kufikira pomwepo sanadziwa lembo lakuti Ayenera iye kuuka kwa akufa. Chifukwa chache akuphunzirawo anachokanso kunka kwawo. Koma Mariya anali kuyima kumanda kunja ali kulira. Ndipo mmene anali kulira anawerama chisuzumire kumanda, ndipo anaona angelo awiri atavala zoyera ali kukhala mmodzi kumutu ndi wina kumiyendo, kumene mtembo wa Yesu udagona. Ndipo iwowa ananena kwa iye, "Mkazi, uliranji?" Ananena nawo, "Chifukwa anachotsa Ambuye wanga, ndipo sindidziwa kumene amuyika iye." Mmene ananena izi anachewuka mbuyo, naona Yesu ali chilili, ndipo sanadziwa kuti ndiye Yesu. Yesu ananena naye, "Mkazi, uliranji? Ufuna yani?" Iyeyo poyesa kuti ndiye wakumunda ananena ndi iye, "Ambuye, ngati mwamunyamula iye, ndiwuzeni kumene mwamuyika iye, ndipo ndidzamchotsa." Yesu ananena naye, "Mariya." Iyeyo mmene anachewuka ananena ndi iye mchiheberi, "Raboni," chimene chinenedwa mphunzitsi. Yesu ananena naye, "Usandikhudza, pakuti sindinatha kukwera kwa Atate, koma pita kwa abale anga, ukati kwa iwo, ndikwera kunka kwa Atate wanga ndi Atate wanu, ndi Mulungu wanga ndi Mulungu wanu." Mariya wa Magadala anapita nalalikira kwa akuphunzirawo kuti, "Ndaona Ambuye," ndi kuti ananena izi kwa iye. Okondedwa, mutu wa nkhani umene tifuna tigawane nanu nthawi ino, tifuna tigawane pamutu wonena kuti titsachoke pano opanda Yesu. Titsachoke pano opanda Yesu. Takhala pa msonkhano uno kuyambira Friday, tsiku lokonzetsera, kudzafika tsiku la lero la Sabata. Kuyambira wiki yapitayo, kapena kuti mwezi watha, kudzafika lero pa 2 October, takhala tikumva mauthenga osiyanasiyana. Koma nkhawa ndionena kuti, wokondedwa, tisalole kuchoka mu msonkhano uno, tisalole kuchoka pamalo ano wopanda Yesu. Nkhani imene tayiwerenga mu passage imeneyi akufotokoza za mayi wina wotchedwa Mariya. Amariya alipo angapo amene akufotokozedwa m'Baibulo: Mariya mayi wake wa Yesu, komanso Mariya wa Magadala. Ndatchula amayi awiri awa chifukwa Mateyu akufotokoza za anthu awiri, pamene Yohane akufotokoza za munthu mmodzi. Koma mkati mwa nkhaniyi Yohane pena pake akufotokoza kuti ife, soza kuti awa zikhozadi kutheka analili awiri, koma pali mayi mmodzi amene anapereka chidwi kwa Yohane. Ndi chifukwa chake Yohane akufotokoza kwambiri za Mariya wa Magadala. Mariya wa Magadala anamkonda kwambiri Yesu chifukwa anampulumutsa Mariya ku chilango cha imfa. "Ndi pano nditafa ine, koma Yesu anandipulumutsa." Ali mkati moyang'ana za chikondi cha Yesu Khristu, Mariya yemweyu anali ndi m'bale wake Lazaro. Lazaro wamwalira. Pakuyeneka kuti anthu awa tsopano umasiye wawo ukula, angawathangate tsopano ndi ndani, popeza mwamuna amene anasala m'banja mwawo anali Lazaro? Akubwera Yesu kuzamuukitsa Lazaro, zimene zikuonjezera chikondi cha Mariya kwa Yesu Khristu. Sizinathere pokhapo. Anali Mariya yemweyu, ataona za chikondi cha Yesu, ndi uja amene anakatenga mafuta a mtengo wake nazoza mapazi a Yesu Khristu. Zikuonetsa kunena kuti ngakhale mu utumiki wa Yesu Khristu, Mariya uyu ndi amayi ena anathangata kwambiri kutumikira utumiki wa Yesu Khristu. Ndipo kumene kulikonse kumene Yesu amapita, mayi uyu amapita komweko. Mayi uyu anali munthu amene anali kumva kuti sindingakhale opanda Yesu. Zomvetsa chisoni nanga kupezeka kuti yafika nthawi amugwira Yesu m'munda mwa Getsemani, ulendo naye ukaweruzidwa, mulandu wopanda umboni. Koma zikumveka kunena kuti ngakhale mboni panalibe, koma chigamulo chinagamulidwa, Yesu Khristu akuyeneka aphedwe. Masulani Baraba, mutipase Yesu aphedwe. Yesu akunyamulidwa ulendo wopita ku Gologota. Akufika pa Gologota, akuphedwa Yesu mu imfa yomvetsa chisoni. Monse mmene zimachitika izi, anthu onse anabalalika nathawa. Koma Baibulo lifotokoza kunena kuti mayi uyu Mariya wa Magadala anayima patali. Zonse zimene zimachitika Mariya anali kuona. Akuona Yesu atengedwa, akusisidwa pa mtanda, akukulungidwa mu nsalu, ulendo wokamuyika Yesu m'manda. Koma chomvetsa chisoni nchonena kuti Yesu akuyikidwa m'manda koma asanazozedwe thupi lake. Ndiye popeza sabata linayandikira, sanakwanise kuthamanga kukapeza mafuta ndi kuzoza mtembo wa Yesu. Ndiye akuti ifa sabata linayandikira, Yesu wayikidwa m'manda wosazozedwa, ophunzira abalalika, anthu apita m'nyumba zawo. Koma mayi uyu atafika ku nyumba sanakhale mu mtendere, chifukwa anazolowera kukhala ndi Yesu. Sanakhale mu mtendere chifukwa Yesu wapita monga munthu wamba, Yesu wayikidwa m'manda wosazozedwa. Sanakhale mu mtendere. Sabata lapita, ndiye Baibulo likuti Sande, tsiku loyamba la pa sabata, mbanda kucha, mayi uyu ananyamuka kuchoka m'nyumba mwake kupita kumanda. Ndiye taganizirani, akunyamuka mbanda kucha. Mbanda kucha zikutanthauza kunena kuti Mariya uyu sanakhale mu mtendere usiku wonse kuganizira za kumanda, ndi chifukwa chake analawira. Mwanjira ina, nthawi zonse zimene amakhala mayi Mariya amaganiza za Yesu. Sindingakhale wopanda Yesu, ndikungodikira sabata lipite. Likapita sabata, nditenga mafuta anga kukadzoza mtembo wa Yesu. Palibe wina amene anaganiza izi, koma anali Mariya yekha amene anaona kuti nkosatheka kukhala wopanda Yesu. Ndakufotokoza, mbanda kucha ananyamuka ulendo wopita kumanda. Wokondedwa, taganizirani, mbanda kucha ni nthawi imene tulo limakoma. Mbanda kucha ni nthawi imene tsopano anthu amati tulo tsopano ngati anagona osafunda, ndi pamene munthu amakokera chofunda chake. Kwa mmene tulo lafika pokoma, ndi pamene mayi uyu akusiya bulangeti lake, akusiya chofunda chake, ulendo wapita kumanda. Nthawi ya mbanda kucha ni nthawi imenenso ngakhale akuba amakonda kuba, chifukwa amadziwa kuti anthu apapa ndiye kuti tulo takoma. Ni nthawi imene wakuba amakhoza kubwera kukubera mnyumbamo, ngakhale kukuchosa, kukulanda matiresi. Iwe ndikuona pathabwa osadziwa kuti wagona pathabwa, mazindikira kutacha. Chifukwa chani, okondedwa? Ndi nthawi imene tulo limakoma. Koma pamene tulo lafika pokoma, pamene chofunda chafikapo nena kuti chifundiridwe bwino, ndi nthawi imene mayi uyu akuchoka mnyumba mwake ulendo wopita kwa Yesu akadzoze mtembo wa Yesu. China chimene ndikuchiona apa nchonena kuti mayi uyu akuchoka malo otetezeka kupita malo osatetezeka. Munthu ali mnyumba bwinobwino, yosekereka bwinobwino, mchipinda chake, koma ngakhale ali malo otetezeka, anaona pamalo potetezeka pasi pali bwino chifukwa palibe Yesu. Akuchoka malo otetezeka, akutuluka mnyumba ulendo wa kumanda, kumalo koopsa, kumalo kosatetezeka. Chifukwa chani? Kuli Yesu Khristu. Wokondedwa, malo amene ali wotetezeka ndi pamalo pamene pali Yesu Khristu. Ndikumuona mayi Mariya akutuluka mnyumba ulendo wa kumanda, kumanda kumene kuli opsa. Koma akupita chifukwa chani? Kuli Yesu wake wokondedwa. Wokondedwa, ndimati ndikudandaulireni, tikuyeneka tikhale pamalo pamene pali Yesu Khristu. Tisakhutire ndi malo amene ali wooneka wotetezeka opanda Yesu. Tisakhutire ndi ntchito imene ikuoneka yotetezeka yopanda Yesu. Tisakhutire ndi banja limene likuoneka lotetezeka lopanda Yesu. Mayi Mariya ananyamuka ulendo kupita pamalo pamene pakuoneka poopsa, koma anapita ndi mphamvu chifukwa pamalopo pali Yesu Khristu. Okondedwa, tikamanena za pamanda, mwina tikhoza kuzitenga simple. Ngakhale ukakhala kuti ukuyenda pa ulendo, ulendo wapansi, ukamayandikira pamanda umakhala ndi mafunso: ndidusa bwanji pamanda? Koma muganize, munthuyu ndi mzimayi, koma akupita osati afuna akaduse pamanda, koma akupita kumanda. Wina ofotokoza anafotokoza kuti akuti panali mkulu wina amayenda ndiye nzake amadusa pamanda. Ndi akudusa, ndi akumuona nzake ali kusogolo, ndi akuti, "Achimwene, ndidikireni tiyendere limodzi, chifukwa pamanda pa pamaopsa kwambiri." Ndiye mkulu chakuti, "Athamangani achimwene ndithu, chifukwa nanenso ndili moyo pamanda pa pankaopsa." Munthu uja mkulu wa mmanda. Ndiye muganize kuti munthu uyu akafika kwawo akafotokoza za mtundu wanji za pamanda? Koma akufotokoza kuti mayi uyu akuchoka pamalo potetezeka, akupita kumalo kumene kukuoneka koopsa, koma kuli Yesu Khristu. Wokondedwa, Davide anafotokoza, "Chingakhale ndiyenda mchigwa cha mthunzi wa imfa, sindizaopa choopsa, chifukwa inu muli ndi ine." Wokondedwa, nkwabwino kukhala pamalo pooneka posatetezeka, koma uli ndi Yesu Khristu. Nkwabwino ngakhale kukhala mbeta osakwatiwa, koma uli ndi Yesu Khristu. Ndi bwino kukhala osalembedwa ntchito, osakhala pa ntchito, okondedwa, koma uli ndi Yesu Khristu. Mayi Mariya ananyamuka ulendo wopita kumanda chifukwa anaziwa malo otetezeka ndi amene ali Yesu Khristu. Ndiye ndikumuthamuona mayiyu akuthamanga ulendo wa kumanda, ndi akuzifunsa kuti, "Chimwala chimene chili pamanda chija ndikachosa ndekha zikhala bwanji? Kapena ndiapeze aneba ndikafike uku?" Akudera nkhawa za mwala umene uli pamanda. Kwa Baibulo lifotokoza kuti atafika pamanda anapeza mwala wachosedwa. Wokondedwa, tisadere nkhawa zakusogolo kwathu, chifukwa Yesu Khristu ndi amene aziwa zakusogolo kwathu. Mmene mayi uyu anali kudera nkhawa zakumanda, Yehova Mulungu anali atayankhiratu nkhawa zake zokhuzana kumanda. Ndi akuti atafika pamanda pamene Yesu anagona, nayang'ana m'manda, anapeza Yesu mulibe, manda ali pululu. Chimene amachifuna sichinapezeke, chimene amayembekeza chalephereka, sizinatheke. Sindingakhale wopanda Yesu. Ndanyamuka ku nyumba kubwera malo ano chifukwa ndamva, ndikuziwa kuti Yesu ali pano, koma Yesu sindinampeze. Nditani? Akanakhala wina akananyamuka ulendo wobwerera ku nyumba. Ndayesesa mbali yanga, poti ndi mbanda kucha, zambiri timva kukacha. Koma mayi uyu sanabwerere ku nyumba. Ndi akuti anathamanga ulendo ku nyumba kumene Petro ndi Yohane anagona. Ndi akufika ku nyumba kwa Petro nagogoda. Petro akuzuka, "Ndi ndani?" Ndi akuti, "Ndine Mariya." "Mariya wake uti?" "Magadala. Chachitika ndi chani? Nthawi ino ndiyogona." Akuti, "Pakali panopa ndinali kumanda." "Ukuchokera kumanda?" "Eh." "Usiku uno ndithu ndabwera ndi nkhani yomvetsa chisoni. Ndafika kumanda, koma Yesu kulibe." "Wafika kumanda?" "Eh." "Yesu kulibe?" "Ali kulibe Yesu." "Koma wayang'ana bwinobwino?" "Ali, ndayang'ana bwinobwino." Petro ndi Yohane ndi anatuluka nyumba, ndi akuti, "Tipite kumanda tikazionere tokha." Ndi akuti Petro ndi Yohane akuthamanga ulendo wopita kumanda. Sintha kuziwa, okondedwa, pakati pa Mariya ndi Petro ndi Yohane, amene anali ndi ganizo lokaona Yesu anali Petro ndi Yohane kapena Mariya? Mariya, siyo chete? Awawa auzidwa kale kuti kumene mukupitako Yesu kulibe, koma akuthamanga liwiro ulendo wa kumanda. Sikuti akufuna kaone Yesu, koma akangochitira umboni kuti Yesu kulibe, kukangochitira umboni. Wokondedwa, pali anthu ena ambiri amene tili mtchalichi muno, osati tikufuna tione Yesu, koma kungochitira umboni kuti Yesu ali muno, Yesu ndi wabwino. Munakumana naye? "Ayi." Yesu ndi wabwino, koma Yesu sanakumane naye. Ndiye anthu akungofuna akangochitira umboni. Ndiye muone mayendedwe a anthu okangochitira umboni. Yohane anali wachinyamata, Petro anali achikulire. Ndiye anthu awa ayamba kuthamanga ulendo wopita kumanda. Ndiye Baibulo likuti, koma Petro, Yohane wophunzira wachinyamatayi anathamanga napitirira Petro. Ulendowu ndi umodzi, kwa malo moti ayendere limodzi sanayendere limodzi ya. Petro ali pasogolo, Yohane ali pasogolo, fumbi Kikiti, kikiti. A Petro ali mbali, chapambali, komanso BP yakwera, ndime kaye uku. Yohane watani kodi? Wapita. Wokondedwa, kwa anthu amene ali mu mpingo koma akungochitira umboni za Yesu, sanakumane naye, timapembeza koma mampikisano, osayendera limodzi. Tiyimbe nyimbo, mayimbidwe a nyimbo ampikisano. Kungoona gulu lina layimba, ali ayimba imeneyo, ife ndiye tikafua mphuli ya chizungu ija amwene, tiwawise pamalo pano. Osati akupanga zoti Yehova alemekezeke, koma mpikisano. Ndi Yehova akufotokoza, Yohane anathamanga nafika kumanda. Ndi akuti Yohane atafulumira ndi kufika kumanda, anayima kunja kwa manda nayang'ana m'manda, koma Yesu sanampeze. Yesu mulibe. Mayi uja akunena zona adi eti Yesu mulibedi. Mmene akuti mayi uja akunena zona, Yesu mulibe, Petro nayenso akubwera, wafika pamanda. Atafika pamanda ndikuyang'ana m'manda, anapeza kuti Yesu mulibe. Ndiye akufotokoza kuti poyang'ana m'manda anapeza nsalu zija zimene zinali m'manda zinali zitapindidwa bwinobwino, kulongolosedwa bwino, zopindidwa. Mwanjira ina, matulukidwe a Yesu sanatuluke mwaphuma kapena mothawa. Matulukidwe a Yesu anapereka chizindikiro: popeza ndinawauza anthu aja kuti ndizauka, akangoona mayalidwe awa azaziwa kuti wachoka pano siwakuba, wachita zinthu apa siwakuba, Yesu sanabedwe. Mapindidwe awa ndikuti munthu anafasa kuzuka ndikuzongolangola, hey. Ndikutenga zovala ndikuyamba kupinda, osatinso mothawa iyayi. Wakuba amakwanisa kuthyola chiseko, koma akamatuluka sachisekanso, fa akutuluka akuthawa ndipezererero. Koma uyu Yesu sanatuluke monga wakuba kapena wothawa kapena kubedwa. Anafasa ndikupindapinda bwinobwino. Ndiye atayang'ana m'manda ndikupeza nsalu zopindapinda, chizindikiro chimene Yesu wachipereka kuti Yesu sanafe, Yesu wauka, Yesu sanabedwe. Achiona chizindikiro koma sanakhulupirire. Ndiye Baibulo likuti paja Yohane anayambirira kufika kumanda ndikuyang'ana m'manda, Yesu sanampeze. Petronso atafika kachiwiri ndikuyang'ana m'manda osampeza Yesu, Baibulo likuti Petro uja anangolowa mu manda muja, lowamo tionesese ngati di muchani kodi mulibe. Ena angamaname, simunayang'ane bwino, anali pakona paja ndi mdima uja, mwina simunaonesese. Analowamo. Atalowamo, nayenso Yohane akuti usandipitirire, nayenso Yohane wadumphiramo. Onse anthu awiri ali muchani kodi? Ali m'manda, akukambirana nkhani ali m'manda. Yesu wabedwa, Yesu mulibe. Mkati mwa kuyang'ana m'manda, mayi Mariya sanabwerere ku nyumba. Atamva zoti Petro ndi Yohane akuthamanga, monga mayi sanathamange mwa mpikisano, anayenda anafika pamanda. Atafika kumanda, mayi Mariya sanalowa m'manda, anayima kunja nayang'ana m'manda. Ndiyakuti Petro ndi Yohane akutuluka m'manda. Atatuluka m'manda, ndiyakuti zoona anthu alibe manyazi, mpaka na ukaba munthu akufa iti, eh? Afuna atani nawo? Akuchoka m'manda, Petro ndi Yohane akupita kwawo, koma uthenga umene Petro ndi Yohane akulengeza, Yesu wabedwa. Chifukwa chani? Anapita kumanda sanampeze Yesu. Ndiye taganizirani mmene mawu amene akugwiritsidwa ntchito apa, akuti Petro ndi wophunzira amene Yesu anamkonda, so anali close friend ndi wa Yesu. Mwanjira ina anali anthu okhulupiriridwa kunena kuti tikakamba za Yesu, amene angafotokoze bwino za Yesu ndi Petro, amene angadziwe bwino za Yesu ndi Yohane. Ndi anthu amene anali mu inner circle ya anthu atatu okumana ndi Yesu pafupi pafupi. Mukafuna kuziwa zambiri za Yesu, ziwani kupyolera kwa Petro ngakhale Yohane. Ndi awa Petro ndi Yohane apita kumanda asanampeze Yesu. Pobwerera, Mugenza analalikira uthenga wa mtundu wanji? Yesu wabedwa, ambamo Yesu. Anthu anakhulupirira za uthenga wa Petro ndi Yohane chifukwa anali ophunzira oziwika ndi Yesu. Ndi chifukwa chani, okondedwa, akulalikira uthenga wakuti Yesu wabedwa, samuonamoni Yesu? Okondedwa, ndimafuna ndikutsimikizireni, alipo anthu ambiri lero lino akupembedza koma sanamuone Yesu, amalalikira uthenga olakwika. Mpingo wagulisidwa. Funa ndikuwuzeni, okondedwa, mpingo wagulisidwa. Waugulisa ndalama zingati khaya, koma agulisa. Anaugulisa kuti aziwakokha, wagulisidwa bwanji? Wokondedwa, anthu akhoza kulalikira izi chifukwa sanamuone Yesu. Yesu ndikuziwayi, Yesu sangagulisidwe yayi, Yesu sangabedwe. Ndiye tikuona pa Petro ndi Yohane akulalikira uthenga wakuti Yesu abedwa. Chifukwa chani? Sanamuone Yesu. Ndiye uthenga wawo wapita patali. Anthu ena akuchokera mmunda. Mukuchokera kuti, okondedwa? Tikuchokera kumandako. Koma bwanji, ziliko bwino? Zomvetsa chisoni bwanji apo, atiberatu Yesuja. Mmene awa akulalikira uthenga wolakwika, Mariya wakana kulalikira za mmalowa. Mariya wayima kunja kwa manda, nayamba kuyang'ana mmanda. Ndiye Mariya akuti analira, "Mayo ine, sindichoka pano opanda Yesu, ine." Ndiye Mariya akulira. Ndiye mmene akulira, akuyang'ana mmanda, ndikutha kulira kwake amapitiriza, "Kodi inu Yesu si uja Mulungu wanga atafa anaukitsidwa? Munamuukitsa ndinu. Nkomwe komwe munanena kuti inu ndiye kuuka ndi moyo. Zitheka bwanji kuti mukafe? Ine sindikukhulupirira kuti mwabedwa. Ine ndikudziwa chilipo chachitika. Ndikukhulupirira kuti mwina mwauka, koma sindichoka pano ndi umboni wosatsimikizika. Ndikhala pano kaya ndi one week kapena mwezi, sindichoka pano sanakuoneni Yesu Khristu, sindichoka pano." Ndiye mukawerenga Desire of Ages, akufotokoza kunena kuti mmene Yesu anauka, amene kuti apite akapereke ripoti kwa Atate, "Ntchito ndagwira ija ndi imeneyi, ndapambana." Kenako abwere azidzaonekera pa dziko lapansi. Ndiye mmene Yesu anauka, anali atanyamuka ulendo wopita kwa Atate. Kwa Atate kuli chimwemwe. Angelo amene anali ndi Yesu Khristu pa dziko lapansi akuyenda naye, "Tagonjetsa ulendo wopita kwa Atate, ulendo wakumwamba, ndikapereke ripoti kwa Atate wanga kuti ndamenya nkhondo, ndagonjetsa." Nawonso angelo amwamba akuyimba nyimbo ya chigonjetso. Posachedwa Yesu akhala kufika, wamenya nkhondo ya chigonjetso. Mmene Yesu akupita, mayi Mariya ali musimu, "Sindichoka pano ndisanakuoneni ine toto, pano sindichoka." Ndi Yesu akuzifunsa mafunso, afuna andione ineyo, ndibwerere kuti ndikamuone. Ndi anatuma angelo awiri, "Pitani, uja mayi uja mmene ndikunziwira sachoka kumanda, pitani mukamuuze kuti Yesu auka." Ndiye mayi Mariya akuyang'ana m'manda. Ndiye angelo awiri aja atafika, anafikira m'manda pa angelo awiri, wina kumiyendo kumene mtembo wa Yesu unagona, wina kumutu. Angelo awiri, aa, angelo aoneka m'manda. Mayi waziwa awa si anthu amba, ndi angelo. Ndi angelo aja kumuwuza kuti, "Mayi Mariya, uliranji? Usalire, Yesu watani? Wauka." Ndikanakhala ine kuti, "Ii, akuluakulu, bola niko ndalawako kuona kwa angelo, zimenezi zindikwanire, ndikunyamuka ndikumapita." Kwa mayi Mariya ataona angelo sanakhutire. "Angelo inu sindikudziwani. Mmene ineyo ndimafuna kuphedwa inu kunalibe. Sindichoka pano opanda Yesu. Ngati wauka Yesuyo abwere, ine sindichoka pano." Angelo aja sono kakasomo, ndiye titani? Aukakamiratu munthu. Ife tauzidwa kuti timuuze achoke malo ano kuti Yesu auka, ndiye titani? Mariya sanakhutisidwe ndi zinthu zazing'ono. Wokondedwa, pamene tikupembedza osamakhutisidwa ndi zinthu zazing'onoyi. Pali nthawi zina timakhutisidwa popeza tapemphera, tachira, timakhutisidwa ndi kuchira kwathu. Osakhutisidwa ngati simunakumane ndi Yesu Khristu. Pali nthawi zina timakhutisidwa popeza timapemphera, "Ndithu ndili ndi talenti, ndimayimba bwino ine, zandikwanira." Wokondedwa, osakhutisidwa ndi zazing'onoyi, osakhutisidwa ndi zazing'ono. Popeza ife tili mu mpingo, atipasa udindo, chotero it is enough with me. Okondedwa, osakhutisidwa ndi zazing'ono. Mariya anakana kukhutisidwa ataona angelo. Ndiye muganize, m'manda mwake momwemo Petro ndi Yohane analowamo koma sanaone angelo. Manda ake omwewo mayi Mariya sanalowemo, koma atayang'anitsitsa ndi cholinga anaona mwangelo. Wokondedwa, pompano Yesu ali pano, pompano titayang'anitsitsa ndi cholinga Yesu tikomana naye. Manda ake omwewo Mariya anaona Yesu, manda ake omwewo Yohane ndi Petro sanaone angelo. Ndi akuti mmene pima Yohane, Petro ndi Yohane apita, Mariya akulira akuyang'ana m'manda, waona angelo awiri akukana kuchoka kumanda. Ndiye kenako tsopano angelo asungulumwa, titani naye mayiyu, ifetu watikana. Uku akuti ngati Yesu ali moyo ndikufuna ndikomane naye. Yesu anayimika convoy yake ulendo wopita kumwamba, ndi akuti Yesu anabwerera. Ndiye kubwerera kwa Yesu akuti anayima kumbuyo kwa Mariya, sanabwererenso m'manda, woyima kumbuyo kwake. Ndiye atayima kumbuyo, ndiye Mariya akuyang'ana m'manda, Yesu ali kumbuyo kwake. Ine ningozipha wopanda Yesu, osaziwa yankho lilipo kale. Wokondedwa, pali nthawi zina timazipweteka, yankho lilipo. Mayi Mariya akulira, koma mmene akulira Yesu ali kumbuyo kwake, ndiye akulira. Ndiye Yesu akuti, Mariya ufuna yani? Ndikuti fa kufuna Yesu ndafika. Mariya ufuna yani? Ndiye mukawerenga Baibulo afotokoza kuti Mariya chimene anachita, ine ndifuna Yesu wanga, anangoti cheu ndikumayang'ana m'mandamo. Yesu ali kumbuyo kwake amene akumfunayo. Ndiye ata Yesu atayankhula ufuna yani, wamva mawu, ndiye anangoti cheu ndifuna Yesu wanga. Ndiye muone zimene anayankhula Mariya tsopano, akuti abambo inu amene muli kumbuyo kwanganu, komatu ndi Yesutu, antara inu, ngati inuyo mwamuba Yesu wanga, mundiuze kumene mwamusiya, fwe ine kumene mwamusiyako ndikamtenga. Akumuona Yesu ngati wakuba, anamuyang'ana sanamuonetsetse. Wokondedwa, pali nthawi zina tinamuona Yesu koma tinangocheuka, sitinatembenuke. Achulukirenji Akhristu ambiri ali mu mpingo ocheuka koma osatembenuka mtima, tinangocheuka. Mbiri zachigololo zili pakati pathu, anthu ocheuka. Nkhani za ufiti pakati pathu, Akhristu ocheuka. Nkhani za miseche pakati pathu, azimayi ocheuka. Asanayambe nyimbo yapadera ili bwino, yakwera yakweraje, kwaona amayi ena akubwera avala chitenje chawo. Yakwera auchenetu akubweratu, mwaona chitenje, ati agula chitenje chabwino, koma ngati kangati amanga mtengoto hehe yako dolika ya azimayi ocheuka akukamba miseche mkati mwa kupembeza, akupanga chigololo mkati mwa kupembeza. Lero lino chipembedzo chikuonongeka, chikuipisidwa ndi anthu ocheuka. Lero taonani, ngati mwamuba mundiuze kumene mwamusiya. Ndiyakuti mmene mayi uyu amayankhula izi, amayesa bamboyo ndi mbambo wa kumunda, amayesa ngati bamboyu apita kumunda, kumuyesa Yesu ngati wa kumunda. Pali nthawi zina tinakumana naye Yesu, anatichitira zazikulu, koma tinamuyesa ngati wa kumunda. Bambo malungo omweyo kudwala, atangodwala malungo ndikuchira, kena kubanja amwene la si maseweratu, ndipo anapanga la anakonza. Ndipo ndikuuze si la anali Yesu, koma unamuyesa Yesu ngati la, unamuyesa Yesu wakumunda. Ngozi zomwezi ena anamwalira pa ngozi, koma ife takhala tikupulumuka pa ngozi zosiyanasiyana. Anthu kukufunsani, bwanji amwene mwapulumuka pa ngozi? Amwene pena pache kumakhala ngati kupangapo mphulupulu pang'ono. Mmene ngozi je imachitika, naona kuti driver sakuyendesa bwino, ndiye maja mukuziwa napanga za acrobatic pang'ono. Mmene ngozi je imapanga, nangopanga back papa ndikayima potero, kena kumangonerera ngozi. Wokondedwa, sinali acrobatic, anali Yesu. Anthu alima osakolola chaka chino, iwe kukolola. Bwanji mwakolola? Amwene sasakawa 1 1 1 1 fertilizer pakati, chinsisi chake. Wokondedwa, sanali sasakawa, anali Yesu, koma iwe unamuyesa Yesu ngati wakumunda. Mayi uyu anakumana na Yesu koma sanamzindikire, fa sanamuonesese, anangocheuka. Ndiye Yesu sanamusiye, ndi anafunsa, Mariya ufuna yani, uliranji? Ndi atamva mawu a Yesu kachiwiri, Mariya anatembenuka. Atatembenuka anamuona Yesu nathamangira kukamuhaga kuti amugwire. Ndiye Yesu akuti, usandigwire Mariya, usandigwire, fa ulendo uwu sindikuyeneka kugwiridwa ndi munthu wina aliyense, ndikuyeneka ndikapereke ripoti kayi kumwamba. Ndipo ndangobwerera chifukwa cha iwe, usandigwire. Koma uthenga ndionena kuti upite ukalengeze kwa abale ako kuti Yesu wauka, ndipita kwa Atate wanga komanso kwa Atate wako. Okondedwa, taonani pamene Mariya anatembenuka, anamuona Yesu bwinobwino. Wokondedwa, wodala ali akutembenuka mtima, chifukwa azazindikira chikondi cha Mulungu. Atatembenuka anazindikira Yesu, ndi atazindikira Yesu akuchoka kumanda, Mariya atatenga uthenga weniweni, Yesu auka. Tamuoneni munthu amayi akuyenda mokondwa uku akudumpha, amati akayenda kuyima iye bwanji, Yesu auka. Heheyi, amva mbebe, Yesu auka. Amati atigonjesera ine Yesu wanga, Yesu auka. Mu nthawi imene anthu akulira, mayi Mariya anasangalala. Chifukwa chani akusangalala? Wakumana ndi Yesu. Wokondedwa, pamene COVID yavuta, ni nthawi yoti tisangalale kuti takumana ndi Yesu Khristu. Pamene umphawi ukuvuta, ndalama ikusowa, anthu akudandaula, akuluakulu, ndalama ili paminga, iye ayi pa ground paterera. Wokondedwa, mu nyengo yotere tikuyeneka kukondwera kuti takumana ndi Yesu Khristu. Posachedwa Yesu Khristu akubwera, ndipo akuzatenga iwo onse amene anamfuna Yesu ndipo anampeza. Ndipo Baibulo likulengeza, tikamfuna Yesu ndi mtima wathu wonse, ndi mphamvu zathu zonse, ndi nzeru zathu zonse, tizampeza. Ndimafuna ndikusimikizeni, momuno Yesu alimo, pompano Yesu alipo. Pamene mwakhalapo, mwakhala pafupi ndi Yesu. Ingomuwuzani Yesu, "Ambuye, ndikufuna mu msonkhano uno ndisachoke wopanda Yesu." Mu msonkhano uno, enafe tinatenga holiday ya one week, musachoke mu msonkhano uno wopanda Yesu. Mulungu analola kuti mlaliki Kogani achokere all the way from Zimbabwe kuzafika kuno ku Malawi, ndalama zambiri, nthawi yambiri imene mtumiki wa Mulungu wagwiritsa ntchito, cholakalaka chake kuzagawa Yesu kuno ku Malawi. Wokondedwa, tisachoke mu msonkhano uno wopanda Yesu. Ndi pemphero langa kuti Mulungu atithangate, ndi pemphero langa Mulungu akuthangateni kuti mu msonkhano uno inu pamodzi ndi ine tisachoke wopanda Yesu. Tikhale ngati Mariya, pochoka pano tikalalikire za chikondi cha Yesu Khristu. Ngati lili khumbo lanu, ngati lili chili cholakalaka chanu kuti mukufuna musachoke malo ano opanda Yesu, ndikufuna ndipemphere nanu. Ngati lili khumbo lanu lotero, tayimikani mkono kuti tipemphere. Atate wathu wokonda amene muli kumwamba, zikomo popeza ndinu Mulungu wabwino. Munalipo, mulipo ndipo mudzakhalapo. Tachiona chikondi chanu, mwatiyankhula, mwatiphunzitsa, mwatilangiza, mwatichenjeza. Takhala mu mpingo kwa nthawi yayitali, koma Yehova Mulungu wathu, tikupembeza tisanakuoneni Yesu Khristu. Tayimika mikono yathu kusonyeza kuvomereza, ndi pemphero lathu mutikhululukire. Msonkhano uno utipindulire pakukuonani Yesu mukulamulira miyoyo yathu. Khala nafeni ndi kutsogolera chipembedzo chonse cha tsiku la lero. Kwa inu nokha kukhale ulemu ndi matamando lero ndi kunthawi zosatha. Mwa Khristu Yesu tipemphera, amen. Tiyeni tiyime ndikuyimba nyimbo ya msonkhano wa misasa. Taenda naye Mbuye wanga, kulikonse komwe adzanditsogolera. Taenda naye Mbuye wanga, mumavuto monse ndzakhala naye. Yenda naye mumtendere, mavuto nzaenda naye. Mumavuto monse ndzakhala naye. Nzaenda naye ndichite kufuna kwa inu Mbuye wanga. Nzaenda naye Tikuthokoza kwakukulu chifukwa cha chifundo ndi chikondi chanu, kuti mwalola kuti msonkhano uno tikakhale nawo mwayi womva mawu anu. Kuthokoza chifukwa kuti mwatilankhula masiku onse amene takhala pa msonkhano pano. Atumiki anu mwatuma, atilankhula, mawu anu amveka. Ndi pempho lathu, Ambuye, kuti pamene tikufika kumapeto a msonkhano uno tisakachoke chimodzimodzi. Ndi cholakalaka chathu kuti tikamachoka pa msonkhano pano, aliyense wa ife tikachoke ndi inu, Ambuye. Chomwecho tikupemphani kuti Yesu katipatseni mtima ofuna kukusakasakani inu ndi kukupezani, ndipo tikapange nanu ubale weniweni ndi kukhala nanu masiku onse a moyo wathu. Pamene mapulogalamu akupitirirabe, tikupempha kuti inu Yesu mukapitirize kutsogolera zonse. Mu dzina la Yesu tapemphera, amen.